E siman aki ta siman di salud y seguridad pa tur esnan cu ta traha na WEB. Aki tin diferente charla, demostracion y chekeo medico pa asina haci empleado mas consciente riba varios aspecto. Esaki ta di 10 aña cu WEB ta organisa e siman aki, cual semper ta uno yena cu informacion y actividad, poniendo atencion riba un bida saludabel y sigur. Y e aña aki no ta diferente. Dus e siman aki na WEB nos tin e siman di salud y seguridad y esey ta consisti di diferente parti. E ta dirigi specificamente riba nos empleadonan y contratistanan, dus cu ta haci trabou aki na WEB. Lo cual nos a cuminsa cune e prome 3 dianan di e siman aki, tabata duna charla riba e importancia di alimentacion y di nutricion. Loke tambe WEB a hinca den e programa aki ta un tiki di movecion pa tur empleado pa asina nan hiba un bida mas saludabel. Aparte di salud, e siman aki tambe ta pa concientisa un y tur riba e seguridad. Ya cu ta recordando 20 aña cu WEB a formalisa safety den e compania. WEB ta sumamente contento cu e resultado obteni di e iniciativa aki. Ta demostra berdad cu tur cos cu nos ta haciendo awor aki ta duna su frutonan. Dus a base di esey nos ta ripara berdad cu e aumento di accidente na pia di trabou ta bahando drasticamente. Pa completa e topico di salud y seguridad, WEB a percura tambe pa empleadonan por haci un debido chekeo medico. Awe tabata un dia hopi importante pa WEB, doordat cu nan tabata tin Health Day y pa nos laboratorio nos ta contento cu nos a wordo invita pa e funcion aki y el a bay hopi bon. Kico precies boso a haci? Nos a nos a haci e presion, e height, e weight y nos a coy sanger tambe pa check e colesterol y e suco. Mas di 100 empleado a haci e chekeo medico aki y e resultadonan lo keda conoci dialuna proximo. Bueno, hopi interesante, hopi importante pa un tipo di industria asina, pa safety y di berdad mi ta spera tambe cu e compania tin salud di trahado na pecho, pasobra ta hopi importante y ta cos peligroso pa pasa, no? Asina mes.